Hola chicos, por fin me he decidido a hacer un tutorial en vídeo, como tantas veces me habéis pedido. Y para hacer el primero he decidido este ahumado en azul, que ya hice una vez en foto en el blog, pero las fotos no se veían muy bien porque tuve un problema con la cámara, entonces he decidido repetirlo también con Mike, con la misma modelo. Y para él he utilizado una paletita de Sleek, la Bad Girl. Pero si queréis ver todos los productos que he utilizado, fotos del maquillaje terminado en el que se ven mejor los detalles y los colores y demás, lo tenéis todo como siempre en el blog. Espero que os guste, perdonadme los fallos, es el primero, los iré corrigiendo y nada, tenéis toda la información en la cajita. Un beso, chao. Voy a comenzar haciendo el maquillaje de los ojos por si cae sombra sobre la piel que no estropee nuestra base de maquillaje. Lo primero que hago es aplicar una prebase para sombras en todo el párpado superior, tanto el fijo como el móvil y en el párpado inferior. Con un pincel para sombra que no sea demasiado grande, aplico una sombra plateada en el tercio más cercano al lagrimal del párpado móvil. Hago lo mismo en el párpado inferior, en el primer tercio cercano al lagrimal, utilizando para ello la punta del pincel. Ahora con un pincel para sombra voy a coger la sombra azul más clara de la paleta y la aplico a toquecitos en todo el párpado móvil. Con un pincel para difuminar repaso todos los bordes para así evitar que queden cortes y meto un poco la sombra azul sobre la sombra plateada. Con el mismo pincel que utilicé antes aplico de nuevo sombra plateada, ya que esta ha perdido un poco de su intensidad. Aplico la sombra azul más oscura de la paleta sobre las pestañas superiores y en el principio de la cuenca, para así marcar el exterior del ojo. Con el mismo pincel para difuminar que he utilizado antes, vuelvo a difuminar todos los bordes para evitar cortes. Aplico nuevamente la sombra más clara de las dos en el centro del párpado. Ahora, con un pincel tipo boli, aplico esta misma sombra en la línea inferior de pestañas. Difumino un poco la línea que acabo de hacer, aunque luego cuando apliquemos el corrector volveremos a difuminarla.
Con el mismo pincel tipo boli aplico la sombra más oscura en el tercio exterior de la línea inferior de pestañas para darle más profundidad. Con un pincel de difuminar de pelo muy suelto y una sombra color carne, repaso todos los bordes de la sombra azul, para así integrar esta con nuestra piel. Ahora con una sombra color hueso ilumino el arco de la ceja. Con un lápiz negro voy a maquillar la línea del agua. Ahora con el mismo lápiz voy a marcar bien el nacimiento de las pestañas. En este paso es muy importante que no quede ningún hueco. Con un pincel biselado y una sombra negra voy a difuminar el trazo que acabo de hacer sobre la línea superior de pestañas, integrándolo con el azul. Repito este mismo paso en la línea inferior de pestañas. Ahora voy a aplicar varias capas de máscara de pestañas. Para este look he elegido una máscara de pestañas negra. Aplico máscara en las pestañas inferiores. Ahora, con una toallita desmaquillante o un disco con agua micelar, limpio la sombra que haya podido caer sobre la piel. Con un pincel de pelo suelto, aplico el corrector en la zona de la ojera, con cuidado de no pisar la sombra del párpado inferior.
También voy a aplicar corrector en las zonas en las que se suelen presentar rojeces, como puede ser la zona cercana a la nariz, alrededor del labio y algunas imperfecciones. Con una brocha de corte plano aplico la base de maquillaje. La extiendo desde el centro del rostro hacia fuera, teniendo cuidado de difuminar bien los bordes, como puede ser el crecimiento del pelo. Para sellar la base de maquillaje voy a utilizar unos polvos minerales, ya que dan un aspecto más natural y luminoso a la piel. Lo que hago es descargar el producto en el centro del rostro y ya lo voy extendiendo hacia afuera. Con el pincel de difuminar que utilicé antes, difumino la línea inferior de pestañas para evitar que haya un corte entre el corrector y la sombra azul. Con una brocha de corte biselado aplico polvos de sol mate en la parte inferior del pómulo, para así darle un poco de forma al rostro. También los aplicaré en la sien, en la zona de la mandíbula y en los laterales de la nariz. Ahora, con una sombra de un color más claro al tono del pelo, en este caso voy a usar un marrón oscuro, voy a dibujar las cejas, utilizando para ello un pincel biselado. Con un cepillito retiro el exceso de polvo que haya podido quedar sobre el pelo de la ceja. Para fijarlas y que no se muevan de su sitio, utilizaré un gel transparente. Ahora voy a aplicar un iluminador en polvo en la parte superior del pómulo. Aplico también un poco de producto en la parte superior del labio, en el tabique de la nariz, en el centro de la frente y la barbilla. Como colorete voy a utilizar un tono melocotón bastante neutro, ya que quiero que todo el protagonismo esté en los ojos. Lo voy a aplicar en la parte más alta del pómulo. Por último, voy a aplicar un labial en un tono nude rosado en el labio. Ya está listo el maquillaje. Si os ha gustado, por favor compartidlo en las redes sociales y hacer clic en me gusta. Os recuerdo que en el blog tenéis fotos de cómo ha quedado y de todos los productos que utilizo para hacerlo. Un saludo.